dehors de l'aurore engourdie d'une trop fraîche nuit. Jusqu'au soir sans ennui muet à l'heure abasourdie, il déambule comme bon lui semble et égrène depuis sa vie qu'on malmène d'entre deux rebonds. Des sourires circonspects et injures grinçantes, les parjures indécentes feignant leur plus grand respect ne tiennent qu'à l'être fou. Celui qui dit haut est fort qu'il s'en fout de passer pour idiot. Mais en fait, plus malin connaître, vous le verrez par la suite, sa résignation muette est loin d'être fortuite. Dans la quête d'une tranquillité décorée par Aphrodite, sa solution n'inquiète pas les personnes susdites. Il encaisse les coups de dans toutes ses côtes. Mes amis, il vous a déjà pardonné le succès d'année du coup. Ion sur qui la faute induite fait valoir de quoi se bidonner. Nigo simple étilé de toutes les railleries, des sobriquets distillés comme autant de moqueries. Utile dans la cité, il occupe les maris, inactif et tari, l'ennui sans sagacité. Tous rendent-ils compte de leur comportement le prix sur cet être incompris dont on se fout de ce qu'il raconte, poussant le subtil sans honte à faire que tout soit épris d'un débile dont les caprices ne se mêlent pas à ce qu'ils escomptent. Il est toujours heureux, allant au gré du vent et dorénavant s'aventurant comme il le veut. Sa béatitude lui laisse aller penser et dire qu'il aime à se raidir à la palpation de fesses de filles et femmes d'hommes sains, trop occupés à le montrer du doigt et qui n'ont pas senti le larcin venir de l'inepte arriéré. Et certes, ils se méfieront peut-être à l'avenir, peut-être pour l'instant il s'y fait entendre père siffler, même si parfois il faiblit l'idée insufflée, permettant en effet au con de rester cet enfant contrefait, trop souvent détesté, rester loin de ses corps et légionnaires par cet état de fait. Outre les femmes qu'il adulère, leur petit préféré jouit des libertés que sa débilité acquise lui confère. Il ne reste aux hommes du village qu'une seule solution en somme, c'est malgré tout de lui parler de mariage. Car alors qu'il butine, l'idiot du village dessine les traits du vieil adage qui dit qu'en restant môme, sans piternel il ne peut laisser aux gentilshommes le soin de leur bégueule. Sinon il fuira en entonnant l'éternel ritournel. Mais Jean jamais ne se fiera aux immatériels règles et mariera ses enfants naturels bien avant qu'il ne rattrape l'air intel. Jean. Ils croient, eux, que vous simulez afin de vous soustraire au travail carcéral.